Tóile Zemara zoriya Rohingya musolmanor sáde húmbaca cúru goijjé. Ar Mog Bormaye endila endila gorí óre zulúm goijjé de, suke dekíle holiza baáre niyoli zagói. 21 tarík March 1942 ot mazé Mamra Jambili fara túloti sáde haça cúru goijjé. Ze haçar zoriya Lemuru doriyar faní lal ói giyé goi. 29 tarík March 1942 or mazé Loggunor sorat burburi hámela sáde cúru óiye. Manúic ókkol sáde, manúic ókkol thongur dhála bai, Fattóri Kila Rasidongor uzu dagil goi. Thongur dhálar mazé 15,000 manúic, Afakor dhálar mazé 10,000 Mog ókkolor door tole haça háiye. Haça háiye de maincór háñddi ókkol tuwai sailé lot faiba. Beca beci Rohingya maa bonain ókkol, maa bonain ókkolore Moge lozai lozai óre hoyekdin ayaci gorí óre mari félaiye. E zulumor dhoore beca beci maya fuainde nizor nizor jan ar izzot basaibólla, nizor nizor jan ar izzot basaibólla buli óre, hálor mazé zam mari zam mari mori giyé goi de asé. 1 tarík Epril 1942 or mazé haçahaçi Mebungor mazé sáde foóñiccé. Zeçé Rasidong adde Pangham mazé 15,000 haça hái. Lembori jongor mazé manúic ókkol hefazot accíl Allar hukume. Héndilla British fóuj ókkol, British fóuj ókkole hefazot goijjíl. Ze tará héçe toitta gáñthi mari óre sáde aiccíl. 8 tarík Epril 1942 or mazé haçahaçi Kiyottor mazé, Baharfara mazé haçahaçi ogona musolman ókkol sáde kotol óiye. Aró héndilla musolmanor sompotti ókkol lutmar goijjé. 1942 Eprilor ahérottú zaiyóre haçahaçi Rasidong adde Busidongor mazé faraiyé. Busidongor mazé Kuwaiccom foijjonto fara ókkol borbad gorí félaiye. Héndilla Tombazar adde, Tombazaror dhákor dhukor fara ókkolore yó zalai de félaiye, zalai de félaiye. Rasidongor musolman ókkol sair borat gorí tin borat foijjonto haça háiye. Ótolla buli óre añárar koum ókkolottún, Rohingya koum ókkolottún, fottí ekzonottún, tóile híyal gora foribó de ki hén goilé, yar agor 70 bosór agolottún, tóile Mog Bormaye añárar sáde endilla zulum gorí óre sáde aiccé. Tóile hé zulumor hín sáde nizor tarih ókkol sáde mutaliya gorí baade, tóile nizor ehónor nojuwan ókkol ziín niki asé hínottú sáde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Tóile foila cúrur mazé Allah pakor tarif. Yar baade nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade Allah taalar beintahá cúkuriya. Tóile yar baade añára Mola Hanif Rage sábor beintahá cúkuriya. Tóile híbaye aziya mehénnot mujaheda gorónor duara aziya Rohingya elóm ibá sáde añára koumolla buli óre koumi elóm ibá sáde duniyar mazé híbaye sáde niyalaiyóre diyé. Hétolla buli óre añára Mola Hanif Rage bolla buli házar házar cúkuriya. Allah taala híbar demakot, fahámot, somojot, umoror mazé kúb beci borkot douk. Yar baade añára Mastor Abdul Korim sábor beintahá cúkuriya. Kiyólla hén goilé, tóile añára Mola Hanif sábe elóm ibáre sáde bair gorí diyé. Tóile elóm ibáre ecaat goijjé de añára Mastor Abdul Korim sábe. Tóile híbar sáde beintahá cúkuriya. Aziya híbaye mehénnot mujaheda tóile nize kurbani no dito buli óre aziya elóm ibá sáde añára foijjonto sáde no foóñsito. Híbaye zettót mazé nizor zefor foicá hóssa gorí óre, nizor rot hóssa gorí óre mehénnot gorónor duara tóile elóm ibá sáde aziya foijjonto añára Rohingya koumor bútore sáde elóm ibá sáde sárves óiye. Yar baade añára onlainor mazé ziín niki zimmadar ókkol asé, tóile ítararó beintahá cúkuriya. Ítarar ettú sáde beca beci mehénnot mujaheda kurbani sáde fa za. Étolla buli ítarar sáde házar házar dua ar sáde salam. Tóile aññí uggúa sáde koumor sáde kessú tarik loiyóre sáde onorar muúntu sáde házir óiyi, onora cúndor gorí fúniba buli óre sáde acá gorí. Tóile ibá cúñço mikká uggúa kitab, ibá Rohingya koumor ehónor nojuwan nosól óiti ar aiyédde nosól óliyo yad rakí faribólla nizor bafdadar asól taari gorí tuwai loi faribá. Kitab ibá koumor amanot buzí yad rakíba. Kiyá hoilé e kitab ibá sáde nizottú sáde yad raká foribó. Kitab ibá sáde mutaliya gorá foribó. Yá nizor bafdadar sáde histori ókkol, sáde tarik ókkol sáde likí di hísabe kitab ibá sáde beca beci mutaliya goríle, tóile nizor koumoré yar age zendilla zulum ókkol goijjé, zulum iínor sáde yad sáde uçíbo, nize zani faribó. 23 tarík Marc 1942 or mazé Ingraz ókkolor hókumotor tole accíl de Aikkamot Japani ókkole bum mari baade Ingraz ókkol fisá dagil goi. Hítara ofisot zaibar thaimor mazé beca beci hátiyar ókkol sáde roi gil goi. Ziín forottú zaiyóre Mogor átor mazé foóñsil goi, foóñsil goi. Híin loiyóre hítara Musolmanoré mara cúru goijjé. Ze marar zoriya Rohingya Musolmanor kúm baca cúru goijjé.